He'i ko'ápe República del Paraguay, Instituto de Educación Superior Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, mokõiparundy ary táva Arroyo pytyvõme. Paraguay tavarandu ñambojoajúvo arapy. Jehecharamomby oñeme'ẽva IES Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme ojepytasóre mbohapypaapy arýma guarani ñe'ẽ ha tavarandu rayhupápe. Ko jopói roikuaa porã mbo'ehára ohotaha peteĩ tenda iporãvape hína. Ha táva Arroyos y Estero opyrũ oho pende pytáre romog̃uahẽma rohóva avei pe mbohapypa ary vokoieténte. Ha rovy'aiterei nendive ha opavave ndive oremoirũ haguére ko pyharépe, upéva regueraha hag̃ua. Aguyje'ete opavavetévape, ápe mbo'ehára Sabina, mbo'ehára Elisa ha ambue mbo'eharakuéra peiméva ko pyharépe, ore ko'ápe rog̃uahẽ vy'apópe ikatu hag̃uáicha pomoirũ ko tembiapo porãite pejapóva táva Arroyo y Esteros-pe ha pe mba'e iporãvéva ko jehechakuaa pejapóva Ateneo de Lengua y Cultura Guarani Guaraníme omboty rehe omboty potaite rehe mbohapypa mbohapy ary, 33 años Ateneo omba'apoha hína ñane retã tuichakue javeve. Ha ápe he'i haguéicha avei mbo'ehára Sabina tekotevẽma ñañembosako'i ikatu hag̃uáicha pe ary oúvape jagueromandu'a avei oñondivepa ja vy'apavẽme tory tetia'épe táva Arroyo y Esteros-pe Ateneo ombotýta avei hína mbohapypa ary, 30 años, oñepyrũ hague omba'apo ápe tuichaháicha ha hetaiterei mbo'ehára ha avei umi omoñepyrũvape mbo'esyry kuaaypy mbo'ehára pyréma voi omohu'ã va'ekue pe mbo'esyry ha upéi katu umi oiko va'ekue chuguikuéra mbo'ehára. Ko'ápe rome'ã avei ore aguyje'ete mbo'ehára Cristian ha'éva hína ñangarekohára Ministerio de Educación y Ciencia rérape, ápe oĩ avei hína mbo'ehára Felipe Miranda omoakã Ateneo rembiapo Tovatĩme, ápe ahecha imbo'ehára Luisa, oĩmbaite hikuái hína Adrián oĩ avei ko'ápe. Upéicharamo peteĩ aguyje jo'ajo'a peẽme ko jehechakuaa rehe ha hi'ãiteva'erã ko'ãichagua tembiapo ára ha ára ñamombareteve jahávo. Ko'ápe ahecha mba'éicha iporã ko táva Arroyo y Estero. Chéngo ajoypy va'ekue ambotypotáva hína mbohapypa ary, ojapo avei mbohapypa ary aju hague ko'ápe ha ko'ág̃a amaña ha iporãiterei ko táva tuicha iñambue. Ha hi'ã péva upéicharamo ára ha ára ñamombareteve ko'ãichagua tembiapo ikatu hag̃uáicha avei ñamopu'ãve jahávo pe ñane ñe'ẽ guarani, pe ñande reko ha mokõivéva pe tekombo'épe avei. Pe ñande jaipotáva hína mbeguekatúpe avei jahupyty jahávo guarani oñembo'e ko'ág̃a heta hendápe, ndaha'éi voi ñane retãmaño ambue tetã rupi avei. Ha péicha tembiapo joja, tembiapo katupyry, tembiapo tetia'e rupive, hetia'éva rupive, ñande ñamohenda ha ñamombareteve ñane ñe'ẽ guarani. Aguyjevete peẽme ha ápe mbo'ehára Sabina ha opavavetéva hendive omba'apóvape peteĩ jehechakuaa avei amomba'eguasueterei ko'ã mba'e ápe are guive ha'e ojepytaso ha ombopytaso avei pe guarani ñe'ẽme ha ko'ág̃a oĩ peteĩ tenda neporãmbajepévape. Aguyjevete peẽme ha tajahasa peteĩ pyhare jojaha'ỹva ko'ápe. Vy'apavẽ, opavavetéva tavarandu ára, guarani ñe'ẽ ára rehe avei.